fáidóin ar ndóiche bheit ceathair na déag bhlianta nuair go bhróg bhíh na daoine go cosnochtaí ní ghabhadh bhróg go bheith na luacha híorú go maith. Ach bhí cineál bíon líomh bhí anna nuair bhí fataí bartí nó hir bhfuil go lé agus bu bélaí deadí go le chalófa fataí. Agus chaithí na cosa na céhí go cosnochtaí tí sóg chaite de cosa ní inis go bhhaitaí. Bhí se go bhairis na cosa ní. Ach a níthe seo teach hir a lag nátar an seintí me gan sin hánagait. Bhí teachan sin agus ar bhí na fataí tí có dúirt láúna tí bhí trúr chláine chu trúr Gearrchaile agus a camba sinne 7 bliana bhí sí. Dúirt sé láúna tí leis na Gearrchaile na cosa ní. Ach ar a fórsaid agus cin na bhhaitaí bhí cin na bhhaitaí a dtí me rathe leis na cosa ní. Tá látas háspóir sin híos an dúirt a táthid leis Gearrchaile se buisiir na 7 bliana bhí sí. Gus tar deach háspóil agus fuairínta cin na bhhaitaí go níosú na cosa. Chir sé maith go le hamba go bhí imeacht an teach ach ní fil sí a bhhinnig séúil. Ach ar a baidir ó bhí sí muich déadín cuairtú maach gus in an Gearrchaile fáil. Déadín muintir a bhhaile amach ar a fóidir í lo amach gur síí. Ach láthar na bhárach ciúil siad na bogaí máil de ciliú gus fórsaid amach go báir eilte cuairtú gus táaltan sin agus siad go bleabaí chamíneir gus fórsaid a talú fortítí hir a bhár a gáib gus bhí leir cosa bó fórsaid man bheith gá bhó tréid. Ach bhí siad a fáidir síos fúf gus híos ar a gáric hanig siad an corp híos ar a gáric gus díosa siad síos agus siad a níosaí agus an chéadtar buin Gearrchaile in bhí an. Gus bhí sí chu dúla seach i le go léir ach chuisiún séú agus sinna méidir tá bhíar legal amach gur tá chuheasa bhí sí. Sinna méidir bhí me sin is fao ra tamáinte a bhí sin ag tóisií.